Dečki, nakon one šokantne završnice u Našicama, nešto malo manje šokantna ovdje u Švicarskoj, rezultat, ajmo reći, sličan ili gotovo identičan, ali ono što je najvažnije, pobjedili smo. Mislim da smo danas bili bolja ekipa. Slažem se, čestitao bih prvo svojoj ekipi. Mislim da smo odigrali jednu dobru utakmicu i sve ono što smo promašili u Našicama nam se sad vratilo i rezultat je bio na našoj strani. Matko, puno bolja obrana, evo, pokazali smo to, mogli se odvojiti na nekoliko situacija, evo, jednostavno nije išlo, ali mislim da je ova završnica pripala apsolutno nama, a onda opet ove, poslije završnica, ova minuta zadnja, opet malo trilera, da se ne uspavamo. Pa je, evo, opet bila je bolja obrana, ali opet smo primili koliko, 31 gol, što je opet puno, a to je sve na kraju išlo brzi napad i tako da ne mogu ništa zamjeriti ekipi. Stvarno smo odigrali fantastično u obrani, u napadu nam je sve prolazilo, a opet mora se napraviti neku glupost u napadu, to jest obrani, pa da opet bude napeto. Dečki, bilo je nekoliko zaista zrelih situacija i zrelih poteza, kao da ste jako puno godina u rukometu, zapravo ste vrlo mladi, budućnost je pred vama. Mislim da je ova utakmica jedno ogromno iskustvo za vas. Pa dobro, stvarno u ekipi imamo puno iskusnih igrača od kojih puno možemo naučiti i eto, na terenu stvarno ne osjećamo nikakav pritisak i uživamo u ovome. Ovdje puno stvari smo sada, da tako kažem, riješili u našu korist i imamo još 2 utakmice, neće biti ni malo lako, ali evo, nekako za samopouzdanje ovo je velika stvar. Tako je, ova 2 boda nam itekako dobro dolaze i za samopouzdanje i za prolazak u drugi krug i nadamo se da će Partizan izgubiti večeras u Španiji i da bi mi imali što veće šanse za prolaz u drugi krug. Matko, s kim ćeš podijeliti ove kekse što si dobio za MVP-a? Evo, sa cijelom ekipom. Dečki, sretan put doma. Hvala također.